Европа ачемпионра ашьхәыҭ абри аԥхьахә агаразы аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәын Аԥсны имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнирқәа ируакуп. Традицианы уи рхы аладырхәуеит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа. Сынтәагьы Краснодартәи атәылаҿы ацәеиԥш араҟа иқәгылан Адыгеиа, Чачынтәыла уҳәа рспортсменцәа. Раԥхьаӡа акәын атурнир иалахәын аӡӷабцәагьы. Аицлабрақәа раԥхьатәи реиҿкааҩцәа дыруаӡәкын Рашь Хәытаба иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Рашь абри Урыстәыла иҟаз зегьы дызмиааицыз ҩы дааӡамызт. Илиа Матеи диааихьеит, Хадарцев диааихьеит, Бисултанов дықәызгаҵәҟьаз иароуп, Биутнер, Ноимперт ҳәа иааз Леванти Диашвили дацзырхаган. Как раз Болгариа данықәла афинал рҿы 8:1 Рашь диааит олимпийский чемпион иҿынтә. Ахаҵара уадаҩуп, сынтәа 35 шықәса ҵуеит ҳәа Рашь Хәытаба Европа дачемпионхеижьҭеи. Усҟан уи иацлабуаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан адунеи аҿы еицырдыруаз аспортсменцәа. Аҭоурых аҿы сара раԥхьатәи аиааира ахызгаз иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Потому что усҟан ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар Аԥсны даҽакала иԥшын, даҽакала ирыдыркылт. Усҟан аполитика иаҵаз рацәан. Аԥсуа иакәын ирҭахыз, рызегьы убас пату ақәырҵеит. Сара аҳәынҭқаррагьы уи ахьӡала аҳамҭақәа рацәаны исырҭеит, Урыстәыла аганахьалома, Соиуз аганахьалома. Сынтәа ақәҿиара бзиа аадырԥшит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ихықәгылоз аԥсуа спортсменцәа. Уи азы иҟанаҵаз даара ирацәоуп аспорт клуб «Абаза». Зхы иақәиҭу аиқәԥара иахьа ҳкоманда ҳаманы амир акәзаат, Европа акәзаат, ахәыҷқәа рыла иахьа ҳаиқәшәоуп Аԥсны аспорт аганахьала зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан изныкымкәа адунеи ачемпионхахьоу, зспорт биографиа абри атурнир ала ихацзыркыз Денис Царгәышгьы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, иахьа амедальқәа срыхәаԥшуан, 23-тәи атурнир ҳәа иануп. Саазхәыцын, актәи атурнир аҿы сықәԥон, сҳәеит, 23 шықәса ҵит. Зегьы шықәсык, ҩышықәса иҵызшәа абас аамҭа ирласны ицеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, 32 килограмм сықәԥон абра. Сынтәатәи атурнир аҟны ичемпионцәахеит Аԥснытәи аиқәԥаҩцәа Есма Ладариа, Самуель Барцыц, Енри Мхонџьиа, Беслан Багатель, Иакәыб Гамсаниа, Нестор Ҵулукиа, Осман Қабба. Агәыӷра ыҟоуп урҭ рахьтә иҟалап ҳәа Рашь Хәытаби Денис Царгәыши рышьҭра иқәло. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.